Чӑваш Ен тӗп хулинче тӑваттӑмӗш ҫул «Пулас ертӳҫӗ шкулӗ» проект пурнӑҫа кӗрет. Унта хутшӑннӑ Алексей Ляхов хӑйӗн тӗллевне пурнӑҫланӑ. Халӗ вӑл Шупашкарти 29-мӗш шкула ертсе пырать. Кӑҫал проекта хутшӑнакан 14 ҫамрӑк вӗрентекенӗн те кун пек шанӑҫ пур. Сергей Бесчастнов тӗп хулари 9-мӗш шкулта ӗҫлет. Вӑл вырӑс чӗлхипе литературине вӗрентет. Ҫамрӑк вӗрентекен хӑйӗн пуласлӑхне шкул ертӳҫинче курать. Вӗренмелли чылай пулнине ӑнланать вӑл. Нумай ҫул шкул директорӗнче ӗҫленӗ ҫынсен опычӗ тата та витӗмлӗрех палӑртать пулас ертӳҫӗ. Шӑпах директор мӗлки тапхӑр ҫак вӗсен тӗслӗхне ӑша хывма пулӑшать. Ку пулас ертӳҫӗ шкулӗ проектӑн пӗлтерӗшлӗ тапхӑрӗсенчен пӗри. Унпа килӗшӳллӗн пулас ертӳҫӗ опытлӑ ӗҫтешӗпе пӗр вӑхӑт ирттерет. Сергей Бесчастнова 4-мӗш лицей ертӳҫи ҫумне ҫирӗплетнӗ. Пирӗн шкул пулас директорсене хатӗрлекен проектра хутшӑнать. Ҫавӑнпа та час-часах пирӗн шкула пулас директорсем килеҫҫӗ. Вӗсем учительсен уроксене ҫӳреҫҫӗ. Пирӗн директор Коновалова Наталья Витальевна тата пирӗн завучсем хӑйсен анлӑ опычӗпе пулас директорсене паллаштарса тӗрӗс хутсем хатӗрлеме вӗрентеҫҫӗ. Директор ӗҫӗ, паллах, документсем хатӗрлессинче кӑна мар. Ҫапах та вӗсем те питӗ пӗлтерӗшлӗ. Грант ҫырасси, вӗри апатпа тивӗҫтерессине йӗркелесси, вӗрентекенсен ӑсталӑхне ӳстересси. Ертӳҫӗ тивӗҫӗ чылай. Лицей ертӳҫипе ирттернӗ кашни самант усӑллӑ, палӑртать 9-мӗш шкул вӗрентекенӗ. Ҫу уйӑхӗнче проект вӗҫленет. 14 хутшӑнаканӑн пӗтӗм пӗлӗвне пухса хӑйсен проект хатӗрлемелле пулать. Пӗлӳ ҫуртне мӗнле ертсе пырассине унта уҫса памалла. Проекта ӑнӑҫлӑ хӳтӗлесен кадрсен резервне кӗме май пур. Аслӑ ӑрури ертӳҫӗсем тивӗҫлӗ канӑва кайсан шӑпах ҫак резерври хастарсене ертӳҫӗ пулма шанӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ульяна Питакова, Игорь Зверев.